Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит араҟа аус зуаз аибашьра аветеранцәа гәыԥҩыки астудентцәеи реиԥылара. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуеит азеижәтәи жәларбжьаратәи анималисттә арт-кампус. Амилициа агәаҭарҭа ҭыԥқәа рҟны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ахәыҷқәа алархәны агәаҭарақәа мҩаԥыргон. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы Аԥсны ахаҭарнакс дҟаҵоуп Али Муҳаммад. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит ари аҵараиурҭаҟны аҵара зҵоз, аус зуаз Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа гәыԥҩыки астудентцәеи реиԥылара. Уи еиҿнакааит афилологиатә факультет. Ари аиԥылара еиҿкаан Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Арҵага шәҟәқәеи аҵарадырреи рҭыԥ ан абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл ахьчаразы афронт ахь ицеит имаҷҩымкәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи арҵаҩцәеи. Аҵараиурҭа иҭаз, аус зуаз 96-ҩык аӷа ихымца изацәымцеит, афилологиатә факультет аҟынтәи иҭахеит 15-ҩык. Аибашьра иалҵыз арҵаҩцәа акыр шықәса ауниверситет аизҳазыӷьара иазааԥсоит, акымкәа абиԥарақәа еиҵарааӡахьеит. Ҽаанбзиала шәнеиааит, аибашьра аамҭа уадаҩ азы ҳажәлар рхьаа рыцеиҩызшаз, амлакреи ахьҭакреи ирызхәымжәаз, аӷа игыгшәыграқәа ирылаԥшыз, аха згәы еиҭаԥаз, аибашьра ашьҭахьгьы ауадаҩрақәа ириааины, имаҷымкәа абиԥарақәа еиҵазааӡаз, иахьагьы уи аус зыԥсҭазаароу ҳарҵаҩцәа, ҳаиҳабацәа зегьы. Ҳара аҿар насыԥ ҳамоуп ҳахьшәылагылоу, шәареи ҳареи аамҭак ҳахьеицану. Иҭабуп шәџьабаазы! Аиԥылараҿы аибашьра иацыз ахҭысқәа рҭоурых еиҭаҳәан, аҿар аибашьра закәу ахаан ирзымдырырц рзеиӷьшьан. Аибашьра иақәаҳҵеит. Ииашам рҳәоит, аха ҳаи анырҳәа, гәышԥыла ҳхы иазнеиз ауаа, ҳҿар. Шәара шәеиԥш иахьа зыӡбахә цәырыжәго, зыӡбахә ӡыржәго аҷкәынцәа, уа рыбжьара иҟоуп актәи акурс иҭаланы сааҭкгьы алекциаҿы атәара зқәашьымхаз. Сара исҭахуп аринахыс дунеихаан, шәара шәхаан, шәара ишәыхшоу рхаангьы ҳадгьыл аҿы аибашьра ҟамларц. Шәара шәыжәҩа иқәлоит ҳҳәынҭқарра, ҳажәлар, ҳмилаҭ аԥхьаҟатәи рԥеиԥш. Сшәыҳәоит, абарҭ ҳаҷкәынцәа баша иҭахеит ҳамҳәарц азыҳәан, аҵара шәҵа, ҳбызшәа ҳҳәароуп. Ашьа шкаҭозгьы, есымша аҵарадырра иашьҭоу, есымша аҿар реизҳара иашьҭоу Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа иҟаиҵеит убыс еиԥш ажәалагала, иахьынӡалшо аҵара процесс шьақәҳаргылароуп, аҵара иацҳҵароуп ҳәа. Ари ажәабжь анҳаҳа, ҳгәы ҳшьамхы ҳаҵнарԥрааит. Ус акәзар, ҳаиҳабацәа ирдыруазаап ҳара ҳшаҵанхо, ҳара аиааира шаҳго, аҿар уаҵәтәи рԥеиԥш иазхәыцуазар, аиааира хымԥада ҳара иаҳзыԥшуп ҳәа. Аӷацәа рыжәҩа рымнаҟьеит. Шәара, аҿар, ишәзыԥшызааит аиааирақәа, ишәзыԥшызааит аихьӡарақәа, Аԥсны иамбааит абри аҩыза аибашьра уаҳа. Аибашьра аветеранцәеи астудентцәеи реиԥылараҿы 1992–1993 шықәсқәа раан ҳажәлар зҭагылаз аԥышәара ӷәӷәатәы еиҭаҳәан. Избанзар, еиҳараҩык аштаб аҟны аус зуаз, ҳара ауниверситет аҿгьы аус зуаз ҳакәын. Уи машәырла иҟамлаӡеит, убыс иахьыҟалаз. Иҟалап, ахыԥхьаӡара иҵегь еиҳаны иҟазар ҟаларын, ҟалон, аха ишакәхалак ҳара убра иҟаз зегьы, абри ҳара ҳашьцәа, ҳаҩны, ҳабиԥарақәа иҭиааз реиԥш, убыс дара ҳрыхәаԥшуан. Ирацәаҩӡаны ҳара ҳҭынхацәа, ҳауацәа, ҳгәылацәа иҭахаз иҟалазар, иԥсыз ҟалазар, агоспиталь иҭашәаз ҟалазар, ҳара ҳтәқәа ирыгҳажьуан, аха ҳара убарҭ ирыгҳажьӡомызт. Акыр иаҳзаԥсоу ҳҿар иахьа абиԥара ҿыц иины, аҵара дырҵаны, ахатә мҩа ылырхыртә аҟара аамҭа ҵит аибашьра еилгеижьҭеи. Аха ахаан иаҳхашҭӡом ҳара, абраҟа ҳфакультет аҿы мацара 15-ҩык зыӡбахә ҳәаз, урҭ реиҳараҩык ҳҩызцәа ракәын, иҳавыршьааз ракәын. Ҳуниверситет ахыбрақәа шыҟаз жәдыруеит, иԥҽын, иҟәаҟәан. Кьалашәырҟа ииасит ҳәа ансаҳа, Егрынтәи сшааиуаз Алеко Алықьса-иԥа икабинет аҿы сыҩналеит. Ишәгәалашәоит, Алеко Алықьса-иԥа, армаҭәа сшәын. Ари закәызеи иушәу? Аҩны уцаны иааушәыхны уаа, аусура ҳалагоит, арҵара апроцесс ҳалагоит, иҳәеит. Акыргьы сазхәыцит, схәыцуеит, агьиуеит сҳәеит, аха иахьа нас ишыжәбо еиԥш, аԥхьаӡа сшьаҿа ахьеихызгаз ауниверситет ахь сгьежьит. Иааиз зегьы аҿар ижәдырыр сҭахуп. Ари аветеранцәа иҟарҵаз уа ҳаанҵасыр ҟалаӡом, ижәдыруеит, аԥхьаҟа игатәуп, аԥхьаҟа агараҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, дасу ижәдыруазааит, шәыԥсадгьыл ахьчара аветеранцәа ракәӡам изду, ушьҭа изду шәара шәоуп, убри ахьчара шәазхиаз. Аусмҩаԥгатә аҿы аибашьра атема ала ажәеинраалақәеи ашәақәеи астудентцәа инарыгӡеит. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телеихәаԥшра. Аԥснытәи аҳазалхыҩцәа Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ аҟны Урыстәылантәи иаауаз автомашьына ааныркылеит. Уи аԥсҟы икын Аԥсны атәылауаҩ. Агәаҭарақәа раан ирыԥшааит акриптовалиута ҟаҵага мыругақәа 21, иара убасгьы ари амыруга злеибырҭо егьырҭ амаҭәахәқәа. Административтә зинеилагаразы ашәҟәқәа дәықәҵоуп аҳазалхратә еилакы аҟәшахьы. Аԥсны аҵара аминистрреи Урыстәыла Иреиҳаӡоу аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аҩада Кавказтәи афедералтә университет аспециалистцәеи еицырзеиԥшу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны имҩаԥыргоит алагарҭатә классқәеи аурыс бызшәеи алитературеи абаҩрҵәыреи аспорти разыҟаҵаҩцәеи рквалификациа ашьҭыхразы акурсқәа. Аҩада Кавказтәи ауниверситет азиндырратә институт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Алексеи Жуков иҳәеит акурсқәа Аҟәа ҩымш ишымҩаԥгахо, анаҩс Гәдоуҭеи Очамчыреи. Ауниверситет аспециалистцәа ҩаԥхьа Аԥсныҟа раара азгәаҭоуп абҵарамза 13 рзы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идикылеит Краснодар атәылаҿы ацәамилициа аветеранцәа реиҿкаара ахаҭарнакцәа. Дара Аҟәаҟа иааит ҩганктәи аизыҟазаашьақәа рырҭбаареи рырӷәӷәареи рзы. Роберт Киут иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рзинхьчаратә усбарҭақәа реизыҟазаашьа шыҿио. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аԥсны имҩаԥысуеит 19-тәи жәларбжьаратәи анималисттә арт-кампус. Апроект еиҿнакааит жәларбжьаратәи арҵаҩцәа-сахьаҭыхыҩцәа рхеилак. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит ԥшь-конкурск. Инарҭбааны иаҳзеиҭалҳәоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Итрадициатәу ҭагалантәи апроект 19-тәи жәларбжьаратәи анималисттә арт-кампус еиднакылоит 80-ҩык инарзынаԥшуа Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи асахьаҭыхра знапы алаку ахәыҷқәеи урҭ рырҵаҩцәеи. Иара убас ари апроект иалахәуп Аԥснынтәи ахәыҷқәагьы. Апленер аусура хацнаркит жьҭаарамза 29 рзы. Собираются дети, как правило, это ученики художественных школ, школ искусств, и они вместе со своими педагогами работают по определённой тематике. Анималистический жанр очень сложный, очень интересный, но тем не менее детям очень нравится, потому что мы рисуем животных, рисуем природу, ботанику, и для них это очень близкая такая живая тема. И Абхазия оказалась совершенно благодатным местом для проведения такого анималистического пленэра, потому что вчера мы были в питомнике в обезьяньем, сегодня мы в ботаническом саду, потом поедем ко львам, поедем в Новый Афон лебедей рисовать. То есть очень много красивых, интересных мест. Апленер апрограмма акырӡа иҭбаауп. Зыԥсы ҭоу аԥсабара, аԥстәқәа рдунеи аҟны уҳәа, фымш ирылагӡаны асахьаҭыхыҩцәа ԥшь-конкурск рхы рыладырхәуеит, уи алҵшәақәа рыла иалыркаауеит аиааира згаз аҩызцәа ҿыцқәа рырҳара, аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаара. Ари аартра ҿыцқәеи аҟазаратә гәацԥыҳәареи рзы ихадараны иҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Анзор Сақаниа. Сгәы иаанагоит ирынаҭо рацәоуп ҳәа. Избанзар, урҭ ирымоу авозможность ашколқәа ҳаҟны хәыҷык иԥсышзар ҟалап. Аха ҳаргьы иҵегьы ҳрыхьӡап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ирҿаҳҵаша рацәоуп. Ахәыҷқәа аус руеит аграфики аҿыханҵеи рхырхарҭақәа рыла. Аԥсабара рҽамаданы имыццакӡакәа, досу ргәы иақәшәо асахьақәа ақьаад ахь ииаргоит. Дара ирыцхраауеит, имҩақәырҵоит ирыцны иааз арҵаҩцәа реиԥш аԥсуа сахьаҭыхыҩцәагьы. Аживопись аҿы Лашик Сергеи иԥа Габелиа дыҟоуп, уи ауниверситет аҿгьы аус иуеит, заведующий кафедрой. Егьи нас аграфикагьы саргьы срыцхраауеит, арисунок, акомпозициагьы нас ишыԥшаатәугьы рзеиҭасҳәоит. Дара анҭыхуа, снеин ирзеиҭасҳәоит аштриховка шыҟаҵатәу, акомпозициа шыҟаҵатәу. Еиҳараӡак сықәныҟәоит академическая система, убри атәы рзеиҭасҳәоит. Асиаҭ Кәакәасқьыр-ԥҳа 11-тәи акласс аҟны аҵара лҵоит. Аҭыԥҳа дхәыҷы аахыс аҭыхра бзиа илбоит. Лыԥсҭазаарагьы уи ауп издылҳәало, ддизаинерхарц лҭахуп. Убри аҟнытә аҽазыҟаҵара даҿуп. Сара пленер раԥхьаӡа салахәуп, уи аԥхьаҟа ахаан смалахәӡацызт. Иахьа исырҳаит аҩызцәа ҿыцқәа, даараӡа аинтерес алоуп ари апленер. Исгәаԥхеит сахьалахәыз иахьа. Иҭыԥху иахьа? Сара апальма ҭысхуеит, карандашь мацароуп схы исырхәо, избан акәзар, аҭыхра сара уажәоуп саналага. Фиокла Баскакова лакәзар, илыӡбеит лҩыза лпортрет ҭылхырц. Лара апленер аҽалархәразы Урыстәылантәи дааит. Почему ты решила рисовать свою подругу? Потому что она красивая. Ну и расскажи, как ты рисуешь, чем ты рисуешь? Я рисую таким графитным карандашом, цветными карандашами и линером на плотной бумаге. А что ты уже успела нарисовать? Я успела нарисовать тело, волосы, а лицо не успела. А ты впервые рисуешь человека? Нет, я не впервые рисую человека, я уже много раз рисовала. А помимо этого, что ты ещё рисуешь? Я ещё рисую животных, растения. Ещё я люблю рисовать пейзажи. Азеижәтәи жәларбжьаратәи анималисттә арт-кампус хыркәшахоит абҵарамза 4 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа амҩаҿы ашәарҭадара аԥҵара ишадгылоу узырбо акциа мҩаԥган Гәдоуҭа араион аҟны. Амилициа агәаҭарҭа ҭыԥ Мысра, иара убас Ԥсоу Егры еимаздо амҩаду хада рҟны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ахәыҷқәа алархәны агәаҭарақәа мҩаԥыргон. Аҿар амашьына аԥсҟы зкыз рнапаҿы ирырҭон аныҟәараҿы ашәарҭадара аԥҟарақәа ртәы зну ақьаадқәа. Ари аус еиҿыркааит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәлар ршәарҭадара аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҵара аҟәшеи. Есышықәсан анҳәамза 31 рзы иазгәарҭоит Амшын Еиқәа жәларбжьаратәи амш. Уи иаԥҵан 1996 шықәса рзы Сҭампыл, Урыстәылеи, Украинеи, Болгариеи, Румыниеи, Ҭырқәтәылеи Қырҭтәылеи раԥшьгарала. Есышықәса Амшын Еиқәа амш аҽны еиҿыркаауеит амшын аекосистема аиқәырхареи егьырҭ апроблемақәа рыӡбареи ирызку аусмҩаԥгатәқәа. Жьҭаарамза 31 рзы Аҟәа ихацыркын 17-тәи ареспубликатә арра-спорт хәмарра «Аиааира». Аицлабрақәа ирылагаанӡа аиҿкааҩцәеи аҵаҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟны. Анаҩс ахәмаррақәа рымҩаԥгара иацҵан Баӷмарантәи арратә полк аҿы. Уи иалахәын Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа, Аҟәа ақалақь аҵара аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл, иара убас араионқәа рҟынтә акомандақәа рхадацәа. Ишәзеиӷьасшьоит ари аицлабраҿы аманшәалара, ақәҿиара дуқәа, аихьӡара ҿыцқәа. Даараӡа ацхыраара ду ҳарҭоит атәылахьчара аминистрра. Хаҭала ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Владимир Иуан-иԥа Ануа, агәабзиарахьчара аминистрра, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Убыс ҳаивагыланы иахьа еицеимҩаԥаҳгоит абри арра спорт хәмарра. Иадҳәалоуп 20 шықәса ахыҵра, Аиааира 20 шықәса ахыҵра, Ахьыԥшымра 15 шықәса ахыҵра. Убарҭ аныҳәақәа зегь шәадныҳәалаз, шәагымзааит аиааира, шәагымзааит Аԥсынра! Абҵарамза 1 15 сааҭ рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал аҟны еиҿкаахоит асахьаҭыхыҩ, аграфик, Аԥсни Урыстәылеи рсахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалоу ауниверситет аҟазара афакультет адекан ихаҭыԥуаҩ, адоцент Руслан Чхамалиа хаҭалатәи иҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Аекспозициа ашҟа инагахоит иара иаԥҵамҭақәа 60 инарыцны. Руслан Чхамалиа иҭыхымҭақәа рылахәын Аԥсни, Урыстәылеи, Италиеи, Ҭырқәтәылеи имҩаԥгаз ацәыргақәҵақәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 1 азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 11-16, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.